Bókmenntaborg UNESCO, það er svona angiða fyrirbæri sem að UNESCO setti á stofn árið 2004 og það er sem sagt reglífara hugtakið er skapandi borgir og síðan eru nokkrir svona undirdálkar í þessu, þar að segja að það geta verið bókmenntaborgir og það geta verið tónlistarborgir og hönnunarborgir og þar fram eftir götunum. Reykjavík var sem sagt að fá útnefningu sem bókmenntaborg og er fimmta borgin í röðinni til þess. Það sem að hugmyndin, megin hugmyndin að mínu mati að baki þessum menningarborgum eða þessum skapandi borgum er ekki eingöngu að gefa þessum borgum ákveðin stimpil, segjum að þær hafi staðið sér vel, heldur líka að binda þær saman í ákveðið net og það er rauninni það sem er kannski þýðingamest í þessu öllu þegar að til lengri tíma er litið. Það er ef tekst að búa til mjög virkt net milli þessara borga, til dæmis þessar fimm bókmenntaborgi sem þegar eru komnar, ef þeim tækist að komast í einhvert gagnvirt samstarf, þá getur þið mikill fengur að því. Og þá er ekki eingöngu verið að horfa til lista í því sambandi, heldur að listirnar þær er hugsanlega smiti út frá sér í allt mannlíf í borginni, þannig að fyrirtæki og stofnanir geti nýtt sér þessa áherslu á sköpun og orðið meira skapandi í kjölfarið. Eitt af því sem að UNESCO vill fá fram með þessu fyrirbæri skapandi borgun, það er að efla ferðaþjónustu. Þeir hafa svolítið kortlagt og pælt í ferðaþjónustu og skiptinni niður í þrjú stig. Það er fyrsta lagi svona strandferðalangurinn sem kemur bara til þess að fara á ströndina. Síðan er það sá sem að kemur til þess að fara á söfn og því einlíkt. Það er menningartengd ferðaþjónusta og síðan vilja þeir halda í fram að sé komið þriðja stigið sem er skapandi ferðaþjónusta. Og þar er ferðalangurinn orðin miklu virkari í ferðum sínum. Hann kemur á einhvern ákveðin stað með það fyrir augum að taka þátt í því mannlífi sem að er að finna í landinu. Vera meiri þáttakandi og gerandi heldur en áður hefur þekkst. Og það er eitt af því sem að þeir vonast til þess að eflist með þessum skapandi borgum og ég get alveg séð það fyrir mér að Reykjavík geti nýtt sér þennan titil eða ferðaþjónustan í Reykjavík og Íslandi geti nýtt sér þennan titil til þess að búa til skapandi ferðaþjónustu. Og það er meðal annars það að það sé virt bókmenntalíf, það séu öflugir útgefendur, það sé bókmenntakennsla á öllum skólastigum, það séu skrifar og gefnar út bækur fyrir börn og ungt fólk og það séu þýddar erlendar bókmenntir og það sé staðið fyrir bókmenntaháttíðum og þar fram eftir götunum. Fyrir íslenska rithöfunda getur þetta þýtt ýmislegt, þetta getur meðalans þýtt að það verður haldið betur utan bókmenntalífið í landinu. Það eru hugmyndir upp um að setja á stofn miðstuð orðlista þar sem að haldið verður utan um alla viðburðu og eitt og annað sem að tengist bókmenntaborginu og bókmenntalífinu í Reykjavík. Hinar bókmenntaborginar hafa til dæmis búið til vefsíðu þar sem að er hægt að fá upplýsingar um bókmenntaviðburði og jafnvel kaupa sér miða á slíka viðburði og það er efnt til ýmis konar sérstakra viðburðar sem að tengjast þessari útnefningu. Þannig að með því að búa til einhvers konar miðstöð eða einhvers konar utanumhald þá standa vonir til þess að það væri hægt að
að efla bókmenntalífið og auka þetta samstarf sem er svo mikils virði því að þegar fólk er að vinna hvert í sínu horni þá vantar það yfirleitt einhverja samræðu. Eins og smiðurinn sagði í sjónvarpinu á dögunum að tveir smiðir vinna þrisasunum betur en einn og ég held að það hafi kannski háð íslensku bókmenntalífi að rithöfundar og margir aðrir eru svolítið einangraðir og þetta má laga og upp úr því geti komið alls konar sprottið, alls konar nýsköpun og það er meðal annars eitt af því sem að við vinnum sérstaklega að hér í ritlistinni hjá Háskóla Íslands, það er þessi orka sem að kemur upp úr hópnum þegar ritlistanemar koma saman og eru ekki sem sagt að vinna bara einur og sér. Þessi tengsla myndun sem verður til hér hefur þegar skilað ýmsum nýjungum út í bókmenntalífi og við erum eftir að sjá meira.